Уажәы асценахь иааҳаԥхьоит ажәытәӡатәи аԥсуа музыкатә ҳәагақәа рыла ихәмаруа Лӡаатәи ахәыҷтәы оркестр аԥхьарца анапхгаҩы Даур Ԥарулуа.